Ond i bai bod chi'n meddwl Streep, sim y brifysgol mynd i wybod pwy i chi. Croeso cynnes i'r pwnc mor cyffroes heddiw, rydyn ni'n mynd i siarad amdano datganiadau personol. Mae hwn yn gyfle i chi i werthu eich hunan, a chofiwch, dyna yn y bôn yw datganiad personol. Cael y llinell cyntaf, neu'r brawddau cyntaf, dyma ni'n dweud, really fel engaging y gair, o beth sy'n mynd i dal yr darllenydd, oherwydd pwy bynnag sy'n mynd i darllen datganiad personol chi, ddim yn mynd i darllen ond datganiad personol chi, nhw'n mynd i darllen cannoedd falle, so mae rhaid i chi cael y brawddau cyntaf sy'n wir yn dal sylw nhw. Sy'n gofiadwy hefyd, sy'n byd gwaith na hoffwn i fynd i Prifysgol Aberystwyth. Mae'n swno'n ddiflas. Rowch bach o gyffro mewn i'r datganiad. Hefyd, os chi angen unrhyw mwy o gymorth, fi'n siŵr bod aelodau staff gwella dosbarth yn mynd i helpu chi mas. Enghraifft, os chi moyn astudio cerdd, siarad eich athro cerdd, os chi moyn mynd ar diwrnod ymgeisio i Aberystwyth, chi'n siarad gyda darlithwyr a beth nhw'n gallu dweud pa pethau i ysgoi neu roi yn eich datganiad personol. Hefyd, cofiwch cynnwys pethau fel eich diddordebau, efallai mae hwnna'n swno fel rhywbeth eitha amlwg, ond cofiwch hefyd wedyn i gynnwys enghreifftiau o shwt mae'r sgil neu'r diddordeb hynny wedi helpu chi a wedi mouldio chi fel person. Doi peth mae prifysgolion yn edrych mas amdano. Ydych chi'n mynd i mwynhau'r pwnc a ydych chi'n addas i fyw yn y brifysgol, ydych chi'n gallu ymdopi gyda'r newid sydd ar hyn i ddod. Felly mae'n bwysig chi'n sôn am sgiliau chi a diddordebau tu allan y pwnc oherwydd mae'n gallu gynnal chi fel unigolyn. Manteisiwch ar y cyfle i gael rhyw fath o brofiad gwaith sy'n berthnasol i'r pwnc, ond unrhyw beth, chi'n meddwl, mae jyst yn mor werthfawr ar eich datganiad personol. Gramadeg. Mae cywirdeb iaith yn bwysig iawn, achos mae'n dangos bod chi wedi gwirio'r gwaith, bod diddordeb gyda chi a bod chi moyn wneud yn dda. Un cyfle chi'n cael i arddangos eich hun i'r prifysgol sydd wedi chi'n werthu. Cofiwch, sy'n y person sy'n darllen mynd i nabod chi o gwbl, felly cofiwch cynnwys, hyd yn oed jyst y pethau bach i chi'n meddwl sy'n ddiwerth, wir i chi, bydd hwn yn gosod chi ar begwn ar wahân i bobl eraill. Diolch yn fawr am gwrando. Pob hwyl yn ysgrifennu eich datganiadau personol. Os chi angen gweld unrhyw fideos arall mae Prifysgol yn cyfleu, rhowch cip arnyn nhw, bydden nhw wir yma i helpu chi. Byddwn ni'n meddwl amdano chi yn ysgrifennu nhw a phob hwyl. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Os chi moyn gwylio unrhyw fideos arall, please subscribe.